Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, saya akan coba-coba membawakan yaitu sebuah lagu-lagu cerita, yaitu ceritana Taubutana wajo sibawa tau sidendrenge. Yaro tau sidendrenge nak jai buta. Ya to si tawajoe ye buta tongat-tongangi. Jadi yang kanang kawatu biasa lai Pak Golo i oko daerah Tanah Sitolo. Jadi kemarin kita buta watero si pulung bai tabutana sawito si drap angka manang. Tapi ingat jangan lupa subscribe Musik Kita Rekor. Tanah waju kasih angka manangi si pulung napa si pulung ni datu eriono dia to si tau si dendrengen nak jami butai angka tu lepas si puluh kande. Waktu nalai pasi pulung nama kadai datu wajo melo memang nilai ritake gajah tau butan si dendren rapat si bawa tau butan kana wajo paling. Butana tanah waju yang ina pau ko butana ni si dendra waculai culai dikasih. Napa matene datue na datue to ngaji wajo melo to ngaji mi tejuk kenolo daerah nasi denden rapang oku tujuna perbatasannya. Naya me matang si dendrenge angka me mani matajang makita maguli lise kumua makita na tudu matai tang butana tanah waju paling.
nasi denden rapatara pasa kau si denden rapana pabuta tui makanan napalau ni silapo pale. Matangangero silapo makere-kere tau ajoe ni mana tahu palapu di mana mau kita namatin ni tau si dendeng padaku ni sengak buta sapu. Pada kitu buta nam kadang itu ajoe angkaya wasum mari ciki kepadaku tulau juk kasih padu na uku daerah bilawa. Si dendeng nalalada akalana apa na jami butai jokan si joka na jokan si padua. Cekumo aro jokana iya narapi ni lancirang ina bantik kiri alena na kamay yung kuin na patamani siduntun na tamay tuni bilawa. Agaro kala bihana tau buta nasi dendren rapang makadai tau si dendren rapang iya ku kalu kalau bampani jitu na wisengi makadama tu watu guna iye. Pasito nalenge purawi same mangia makadama toa tuduna iya taruana tuduna iya namate tu ni tawa joe pale. Si dendeng rapang na jame mami buta na tanai to buta na tanawaju aga to si ko kala dihamu pale. Mate me matau ajo iaro kala bihaku iya ku
kaluku tali matumi 10 tunade nang kalawas suben piminre pada maci baikan de Sadin melo to manre kalu kuna mati to ni tau waju eco bacu bani mu bampai pali coba ni mu bampai yang kagak sedih malolo Angkaga sedih taruan na iya tau buta nasi dindin rapan na jaitu liro makali pajang na bampai to nakalu kue pali Same gamale malolo sama nurin watang taron na wirin de lautata pasa tau ajo de na pake Yesu bempe kasih si den renge kalu kumate ni na jallo kangi samana je tau aju ipura to ngani na bampa matapatu ni tau aju de na na pake subeng pelari to ngani je mendelari pada kasih cibai Como arom menre na denang kanale palepang antara si di mani ne tere na pele patau ajo makutana ni makuda Takuna makin renapan na angka kaluku jualan dasa tanre nama belamu tiga jaya sekasih Kumelo komisengi napa me mintawa dua leasi siwa walau iya wa kasih Ni tau si den renge sapu ku tau ajoe aja malu pai alaku kalu kulolo sapu alaku kalu ku taruana alaman ngimara koe Nayame matau ajoe nagaru sunilari menre enali oni cupuna buang tau ajoe sempu padami ganrang kasih
sapoku sapoku tau ajoy alapo kaluku aja nasi tundrum wala sapo alamanang buana ala toko taruana ala toko marakue emang tau butan si saman name mata nawa jo mak dare kere ku tau si dendeng nama jami kapa butai pale kan ku mate mi je palemu jallo kang makada maka ega buana kasih naya me matao ajo maparamisi ni naleso Lesunilao kampuna nasikumu arujukana ela tuku tasing kamakutana midatu pakala mukko gala buta mati me makabutana nakala katau si den renge Kegana taku akal nakala kat tau si dendring kaluku mati na jallu kangga na sang lima ka iga buana kasih pasungan nai sidie papolo ada makda ukuyolo nada tuna kanemi tu ya ne wasiolo tau sidin ringe oh ya ne wasiolo napanalau pandra sarasa napanalau kala sia kasih borong kabawan ni sibamu borbawan ni lakan nama butu butu ulun nai kalai kota si dendeng ngemat ne mata nawajo tanya mitria narun tu tarapasa si bawanda ema pangujuni nalau perbatasan si denden rapo perbatasan najita nawaju kasih
desa sikumo arujuk kana rapito ni perbatasan Kalawaju angkani tau siden ringe pali angkani tau siden ringe memele-mele akin nailalang desa tu ya lobu tawa jatuh ngani butaya lupa kali pak jami mataku kasih Jokana narapini perbatasannya silapui tau rapange si bawa tau ajo ina makada si tau ajo padaku lo sedih de membuta magi mulapui de kasih ni tak kasih matine tasi den renge na yadam pengaruh kasih pada pade de tu makita makada itu ajo iku makui tu bicaramu paling sahabat kina tolao kampungmu daerah nasiden dan rapat tolao macan ricanding pada kirubu tang kagarin nang katimpu natamin siden dan rapat kasih Kumo pale jokana iya me mata rapane na jame mane buta lepang iya wa bulana sahabat la istarahat makada itau siden renge kasih royolo puruki malala lampe pole me perbatasan antara waju siden dan rapan lepat tungan nijik tau butana kana waju puru naya me mata rapang na balau ada makudak kega pada kutulau juga ukubulana amuriku kasih ceng maci maji ia ukui di pada kini buta makada itau siden ringi acu bawan uku si depiku kasih
Sekumo pale jokana enarapi lapangan sidin den rapan le pangitau rapang palau ada makeda kasih. Natime matara pangen apuang itu ajoe melo kalau sedih jambang ilalan nama kuku gana ruka si jambang dilawi terlengnya makadani tau ajoe alimuka wajah jumusi bawa sularamu ya pa makatani sapu. Setosi den renge nalen ni jewa jajuna nale to ni sulara namakade tosi den renge ajarlamu sapu nyawamu angka manangi tuduiku ku kantun sulara ku kasih. Sitaiku nalaman ng matudoyku mati to ni tau ajoe ya bawalau puak ko sangadi mati nalay to isulara mululod doi sapu. Si den renge nak jani lau madongkung tujuh mate tau ajoi angka to mani tau ajoi nama kade hati nai lalang ukala ni matu tau si den renge kasih. Tau si den renge lau alani sularana si bawa duina iya ropa tau si den renge nak jani butai toli gorani macene cene kasih. Monro sapo ku tau ajoe ne atu si tau ajoe ena banti kiri ale na cedina salai ni ro anron na kasih. Na salai ni ro anron na tau si den renge na jani gorawi lemu-lemu sa nyawamu mualai sularaku muala to ni tu kasih dui nasapo. Naya memang si den renge na pamite ni batu-batu pada raja
na palange napai na sapurna mangilau ripuange o puaku makuasai kasih. Puaku nama kuasa laurempa itau ajo tatulu mana kasih takenai uluna purani milau duana demperani batu enakan nani uluna samana tau ajo kasih. Melo masuai mata nasana me mato ajoi maka dai yatin naila cara kabatu lamina kanai kasih uluku paling. Se denrenge namiteme masih je batu nasa puru sia sana mengilau ni rupuangi o puaku makuasai wadem parangi batu kuna kenanga matu utu na puang. Se denrenge porame mandi nilau porame mengina sapuruna demperengi batu enakan nasi utu nama kerengi tawajo alamu Yesu lara musibah warimi majani kapa buta sapu. Taku akada majami kapa butai de mana nang kenamu sapurui batu mengilau lauri ponge agi agi maminasai boleh manawi tanpa dangkan kasih. Permisi kau ajo ele suni loko tasengkang makuta nasi datue maga aga kadang pakala moko ga ukuda era si denden rapapani. Nateme matau ajo ena jago me matosi den renge ke jane taku akara pada kode na buta agi agi nilo doangan pasti boleh ilo doana kasih. Kadaba mane datu yang kaya wasema decing pasi pulung manang je anggota ayo kerana natana waju napayun natau si dendring paling. Yunda manange macene tulau tanah sitolo okume malapangange patan dingi magulu melu irita jago ike gana jide na jago paling.
si pulung tau tanah tanah wajo anrang si den rapang katoni pule penrang mateni yuriana pekko me mani batina apa melolai pagolo kasih melolai pagolo nama kadani polisi iya me marro makanya iya rogolo elai tari tanda tanda itari roga recah samana tungagolo enapai tungalai tanda kasih sadiana ukirina lapangange etamane magolo tau si dendrenge tau ajoy angkani golo asalai gesai golo asli tipe i golo monion sigara cana pali tempo nae magolo tone to atuero si renata nawajo si pan rasa rasa si sadeje gaga meloi patamai golo kasih naya me marogolo enaku macawini jetama okeyolo nagawange nang kasih tahu ajoy enasa disi golo elari lau dupai yolo na desinatama golo kasih nasipan rasa sisang sama natu pagolo ena dua ngasuruang peni ede gagarulai kala de togari kala padai po sihiye pale. Oke, itulah tadi cerita daripada wajo antar si dendreng. Jadi dia dapat manaki ya nasabah bunga-bungai ya lailo kelong. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat jangan lupa subscribe Musik Kita Rekor